¿Sabías que los gatos son capaces de detectar tus emociones? Esto es porque tienen un olfato increíblemente desarrollado y son capaces de detectar cambios en nuestro olor corporal. Pero no solo se guían por el olfato, también observan nuestro lenguaje corporal, tono de voz y expresiones faciales. Si estás relajado, tu gato lo nota y probablemente se acerque más a ti. Pero si estás tenso o estresado, puede volverse más cauteloso o incluso alejarse. Además, algunos gatos son especialmente sensibles y pueden actuar como pequeños terapeutas. Si detectan que estás triste, se acostarán a tu lado o te darán pequeños toques con la cabeza para reconfortarte.